Пӗрчӗллӗ тата пӗрчӗ йышши культурӑсене Чӑваш Енре 295 пине яхӑн гектар ҫинче ҫапса тӗшӗленӗ. Ҫанталӑк ҫумӑра кайрӗ пулин те ҫӗр ӗҫченӗ кашни меллӗ самантпа усӑ курма тӑрӑшать. Тухӑҫ пӗлтӗрхинчен нумайрах. Ҫакӑн ҫинчен Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов тунтикунсерен иртекен канашлура пӗлтерчӗ. Вӑтамран тырӑ тухӑҫӗ пӗр гектартан 33 центнер ҫурӑ тухнӑ. Пурӗ 985 пин тонна пухса кӗртнӗ. Пӗлтӗр 578 пин тонна пухса илнӗ. Тухӑҫ пӗр гектартан 19 центнер ҫурӑпа танлашнӑ. Улатӑр, Елчӗк, Канаш районӗсенчи хуҫалӑхсем пысӑк тухӑҫлӑхпа палӑраҫҫӗ. Тӗш тырра пӗлтӗрхипе танлаштарсан йӳнӗрех хакпа туянаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш класлӑ пӗр тонна тулӑшӑн 12 пин те 250 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Ҫӗр улмие 17 муниципалитетра кӑларма пуҫланӑ. Хальлӗхе ултӑ пине яхӑн гектартан иккӗмӗш ҫӑкӑр пухса илнӗ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан ку 12 процента яхӑн ытларах. Ҫӗр улмие 1600 гектар ҫинче кӑларнӑ, 37 пин тонна пӳлмене пухса кӗртнӗ ӗнтӗ. Тухӑҫ пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӗрре тулли те ултӑ вуннӑмӗш хут нумайрах. Ытти пахча ҫимӗҫе те уй-хиртен тирпейлесе кӗртсе пыраҫҫӗ. Вунӑ муниципалитетра ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫленине палӑртрӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев.